para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Welcome mga tugang sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan in Lunes, pizza 30 kan bulan in Agosto taon 2021. National Heroes Day po kita, holiday. Pinapaabutan ko nin good morning ang mga bayani ng bayan sa panahon na ining COVID-19 pandemic. Sa tuya pong mga frontliners, mabuhay po kamo gabos. Kung bako po sa sendong sakripisyo, serbisyo sa namamanwa ang Pilipino, baad kadako lang nagkagardan dahil kang COVID-19. Alagad kamo po sakripisyado. Minsan may nalalagas pa sa mga bayanita, mga frontliners. May mga binabawian ng buhay, nagpa-positive ka na COVID. Ang iba nakaka-recover. Kaya salamat sa Diyos sa mga nakaka-recover. Duman man po sa mga tinamaan kang COVID-19 na mga frontliners ta, ipangadyi ta po sinda. Asin pasalamatan sa naging papel, digdi sa ibabaw kang kinabahan sa panonin na COVID-19. Sa mga heroita man paring tsa na naging bayani sa nasyon kan Pilipinas, rumdumon taman po ano sa indang kabayanihan. Sa lado teknikal, ang sakuyang partner, ang sikat-sikat na DJ ngunyan sa enterong ringkunada, si paring Tsa Binaobra. Sa information, nasa kuyang partner digdi, si Jimmy Guanzon. Sharing man po sa transmitter side, yaon duman si Joanner Divilla. Sharing man po yaon duman si Aldrin Orlandan sa tuyang maskuladong PSG. Sa may mga kumpleanyo po ngunyan, happy birthday and may you have many more birthdays to come. Dawa udang handa magsimba, asin magpasalamat sa mahal na Diyos ta pagmatata another blessing na sa tuya pong na-receive, di ba? And dawa mayong handa dahil tika po ngunyan ng mga tao
o okay na yan. Ang importante bilog ang pamilya. Nagsisimba, nagpapasalamat sa mahal na Diyos, namimibi. Nailikay kita sa gabos na peligro sa buhay. Ilikay kita sa mga kagutuman. Grabe nagugutom mo niya ng mga Pilipino. Ilikay kita sa COVID-19. Hipuin ang kanyang healing hands ang ating mga katawan. Pagalingin ang ating mga karamdaman at sakit sa ating mga katawan. Di ba, Pastor Philip, tama ba ako o kulangan sa tuyang pamibi? Iligtas sa mga aksidente, irayo kita sa mga demonyo, asin man sa mga irayo kita sa mga tentasyon. Yan, saro yan sa ang mga tentasyon na nasa palibot na dapat irayo kita dyan. Lalo na sa mga tukso, o lalo na kung may mga agum na. Never na kamong magpatukso asin na matukso ka ni ba? Gawin itong mansanas ni iba. Pag natukso ka, arog kaya dan natukso, kaya nagparadakol ang populasyon kang kinabahan. Kuta na paring Philip, kung di natukso si Adan, na magrangit, magnamit, kan mansanas ni iba, ay Diyos ko, maayo ko na kitang kulog pa yun, digdi sa ibabaw kang kinabahan. Tadigdi sa ibabaw kang kinabahan, kitang nagtitiyo sa puro sakripisyo, nagrangay, hinanakit, kagutuman, kasakitan, mga kadipisilan ang naagabos na papasanon tayo na digdi sa toya ang impirnutang namamatian sa buhay. Pero itong mga may kaya sa buhay na dahil nag-agi po sa kagipitan, sa ano pa man ang mga masasakit, asin mayor na mga pagsubok, trangkilo ang buhay. Parang Philip. Lalo na itong mga nananamasa, naghihigda sa pirak, na kung saan po itong ibang mga nagkapira sa naman, kadaklan man sa mga opisyal tagang gobyerno, mga tultul. Ito sa naman ng mga raot-an na diskarte, pasupog sa gobyerno na nagkapirang opisyal na naimbulto sa panghabas, panghabon, pangkukurap kan pira kan bayan. Ini ang dapat na tamaan ka na COVID-19 mga taong ini, mga opisyal na ini kan gobyerno. Ito mga tultol ipangaradita, ang mga tultol na mga opisyal kang gobyerno na maglawig pa man ang sendang buhay. Pag nagre-eleksyon da, manggarana pa. Pero ito mga tarantado na pasaway sa gobyerno, na haros personal na interes an sa naman pinag-iisip din yan, iburutong mga taong yan, mga politikong yan. Maging sa mga ibang appointed officials na mga tultol ipangaradita na maglalawig pa sa endang buhay. Pero ito man na ibang nagkapira dyan na opisyal na kulang na sanang kasuhan ng plunder, alagad kadakol pang chichiburichi para karasuhan ng plunder. Dapat kaya ang plunder case na ini, bako lang itong nakakomiter ng 50 million below na kantidad, kana pira kana kaban kan gobyerno an hinabas an dapat kasuhan. Dapat ibaba-baba pa. Duman man sa naglampas sa 50 million na hinabas sa gobyerno, kung mapatunayan man kan sa tuya pong hustisya, kan sa tuyang batas, kan sa tong hustisya, kan mga committee na nagpupugol sa investigasyon, kung siya man na naimbulto sa pangungurakot, na maglampas na po sa 50 million pesos, dapat ba ko ng lifetime imprisonment or tanggal lang sa serbisyo ang dapat ihatol? Dapat ang ikuraho na kang bayan. Bitay! Sa isa man na politiko o appointed official na may imbulto po sa korupsyon. Abo baga ni Tatay Digong ang korupsyon sa iyang administrasyon. Kaya dapat may masampulan po na kung pwede bako lang matanggal sa serbisyo,
bako lang perpetual disqualification to hold any public office ang maging magabat na kastigo. Bako lang itong saro pang magabat na kastigong mayong ma-receiving ano pa man ang mga benepisyo. Ang sarong government official na na-inbulto sa korupsyon. Lalo na kung halangkaw, dakulang kantidad ang na-inbulto na piga bulsa, di ba? Dapat ang kurahaw kang bayan, bitay! Pangyayari, no? Anyway, happy birthday pala sa mga may kumpleanyo, sa mga Mr. and Mrs. man na ma-celebrate kan sa indang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa indo. And sana lawig pan iribanan kan mga Mr. and Mrs. na mga faithful sa lambang saro. Pero itong mga nagiging unfaithful sa senda mga partner, sana magbarago na kamo. Maging faithful lang kamo sa sendong mga mister o sa sendong mga misis. Importante na habang buhay, sa mga ikinakasalbaga, lalo na sa simbahan, till death do us part. Sa hirap at ginawa dapat ang mga magaragom, lipoto kasindayaday na pag-iribanan. Magkaigwanin halawig na pasensya sa lambang saro. Kung ang saro medyo mainit, napayo, kalayo, sabi kan mga gurang. Kung nanagumo nga nagkakalayong intiro o nagkakalagag ang tubig ang kaanggutan, dapat nga kalmado ka. Dapat sigbon mo ang kalayo. Dapat tubig ka. Kalmado ka lang. Kung nagkakalayo na ngayon agaw mo, nagkakalayo ka pa, nagraragabrab ng intiro ang suruwayan na ngayon ka mo, tama na ngayon katuninungan ng sendo nga iribanan. Oy, sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Sa Indogabos, puro pamilya lang na raratubang, sa handa, dawa kadikit, tigo lamang raratubangan. Happy birthday man po kay former governor, former, alat daw. May nag-text tula sa kuya. Watch early bird ang sa kuyang sister. Si Irmanang Monica Perique, sabi niya, please pabati, belated happy birthday kay Vina Binaobra po, birthday kahapon, thanks. Uy, paring cha, birthday pala ni Mrs. mo, happy birthday. Kay Vina Binaobra, ka nabato ka marinisor, agum kan sa mo yung pag-iriba digdi. Si Remang Kirman ng Michelle Pasiti, Naga City, dyan sa City Hall. Sa indang mga katrabaho, dakol man pala niya akong bisita si Irmana, pero striktong maray si Irmana. Pasensya ka na niya ako, Irmana, may mga mati man kami. Ako niya ako, atakado kan sa kuyang rayuma, dahil makalakaw-lakaw basta. Tanalingaw niya ako kung magkakaning munggo. Nagsiram na kaya katong ginisa akong munggo, para pakuluan kong maray sa mga munggo, di nagrulo mo Gisawang ko yun sa bawang sibuyas kamatis. May tinapa, may pasayan, saka may karning baboy, may karni pang urig. Pero tikidiretsa ng pidaso. Laagang kong down sili. Magpritos pa ako ng tilapia. Niya ako pero dining pangodtohan tamisis. Ang problema ta pagkabanggi pagkaaga nagkakamang-kamang na ko. Birthday kayo ni Hermanang Michelle, kaya pasensya ka na dahil ko nakapasyar dyan sa kasi ate mo. Inatake man ako ning rayuma. Nagkakamang-kamang. Maringaning inumang ko ba ganing 80 milligram na itong bulong sa pagpababa ka na uric acid medyo nakalakaw-nakaw na niya ako. Marere na bagan mati. Dahil ako nagkakamang-kamang. Masakit pala ang mga tugang. Maglikay kita kung kita may mga hilang ng gouts o rayuma. Never na kita magkakanin mga pagkakan na halangkaw sa uric acid. Ang tinapapalan, halangkaw yan sa uric acid. Nalingaw man ako ining munggo. Mga mayaman sinda sa uric acid. Talagang pipilayong kapalan niya ako kaya. Kaya ininom-inuman kong dakol tubig, isa naman akong ihi. Arog pala niya ako kaya yung medyo marere na mati. Oy, belated happy birthday man kay former governor, former congressman,
Luis Eri Villaferte kan 3rd District of Camarines Sur. Sabi ni El Rey, an original na agila kan Camarines Sur. Siyempre ang pagbati ali kay Gobmix Villaferte, kong El Rey Villaferte, and Luigi Villaferte asin sa bilog na Villaferte asin mga supporters. Sabi ni El Rey, idol niya, si papa niya, idol pa kang kadaklan na mga taga Camarines Sur. Apat na agila, kung maroromduman nindo ang istorya kan apat na agila, makonsuelong maray. Puente Villa, Andaya, Alpilor, and Luis Villaferte. O siya na sa nabagaan medyo aktibo na original na agila kan probinsya ng Camarines Sur. Ngunya nag-arabutan na po ang mga aki kan mga agila. O yun na niyo sa El Rey Villaferte, makuapo niya si Gobmix Villaferte and si pa mga makuapo niya, o si Luigi Villaferte, o yan mga aki na yung kan agila, as in apo kan mga kan original na agila sa Camarines Sur. Inda lang kung ano naman ang apod ka itong mga aki kan mga kairibanan niyang original na agila. Kung agila pa apod o tibaad. Bako ng agila, Pambira. Pero mga tugang over 20 years nagtrabaho sa gobyerno, sa pribadong sektor. Sabi, naging outstanding banker ini and economist, businessman and finance expert. Naging ano pa nga siya kung naramdaman nito, Secretary of Trade. Naging 10 outstanding young men, awardee on banking, finance, and presidential awardee pa pati siya. Saka kahit sa Kongreso, maurag talaga ini. Mag-privilege speech, magpasar nin mga House bill. Pero daog siya ni El Rey. Kasi si El Rey, number 1 congressman sa House of Representatives, na iyon ang pinaka-dakulo na marina propose House bill, ani ba, saro ng lay, pirmado na kanuna sa tuyang presidente. More than 1,000 House bill ang sa iyang pinagsunad sa Kongreso. Daog niya si lolo niya. Pero si lolo niya, saro sa pigahangaan, kan na panahon, talagang madunong ini. Malata sa iyang kanakahiling na kapwa niya congressman, naapod sa iyang boss. Boss, ano daw po ngayon dapat kong itaram? Minsan bagaan, may mga issue man sa Congress na dapat magtaram nin opinion or desisyon. Kung maboto ning yes, with the support, dapat supportaran. Kung ano ta nagboto ngayon kung yes, sa bagay na ini, harog ka yan. Kung magboto man susuportaran mo magirarempig boto mo kung taano ka tanagno. Nagno ako, arog ka ni. Kung nag-abstain ka abstain dahil arog ka ni. Minsan natitilibays pa mga importanteng kaganapan sa Congress. Minsan nahiling ko, napasadaan ng camera itong sarong kataid niyang congressman, nag-aapot sa iya. Boss! Ano naman niya ako ng congressman man na ini? Ilihido man na congressman, nag-aapot sa ilihido man na congressman na, boss! Boss! Ano yung maray itaram ko? Arog lang ni kasimplian itaram mo. Uy, salamat nga, boss, na nataan mo kung magayon na opinion asin paliwanag. Kaya sikat-sikat ni. Kaya palayogan taning happy birthday si former governor, former congressman Luis Eri Villaferte kan probinsya po ng Camarines Sur. Kan mga taon halawig man siya nagservice sa gobyerno. Public servant man ini for 40 years. Naging assemblyman. Naging Secretary of Trade under President Marcos. As Secretary of Government Reorganization under President Cory Aquino. As the longest-serving governor of Camarines Sur for 16 years. Kaya bagaan Villaferte gustong gibaon
tibagon kan ibang mga opposition, dahil matibag-tibag, dahil sa talagang nakatanom na po ang Villaferte sa Camarines Sur. Dahil sa halawig nindang pagserbi, pinadagos ni El Rey, pinadagos ni Gubmigs, kung kikirikwin taon halawig na panahon na napupugulan ka na Villaferte ang pagrinda, pag-administrar ka na probinsya. Pero nahiling man po ang mga karahayan. Sinserong serbisyo, nahihiling man. Ang pagmalasakit, pagkamuot sa mga taga-probinsya ng Camarines Sur, namamati asin pinapamati ninda. Nasinda talagang gabi ang espuerso, effort, na talagang dai ka mo dapat manghinayang, dai ka mo mayo ka mong dapat pagbasulan kung tano ta perming gana ang mga Villaferte. Sabi nga ni El Rey, ang lumaban sa mga Villaferte, perming kumbaga sa pagtiyo sa naabuton. Mahala siya daya karo abo nang lumaban giraray ki Villaferte gayud. Ta pigpaparatutol dang nabaga si Leni Robredo, BP Leni Robredo na ang lumaban sa Villaferte for governor next election. So yan po at least pinalayugan taman anin belated happy birthday si former Governor Congressman Luis Eri Villaferte kana probinsya nin Camarines Sur. Ang programa na ini, Sustainable Livelihood Program, dapat hindi po to para sa Miguelito, hindi po to para sa Tong-its. Gamitin po pang puhunan nindo, pang kusog sa negosyo nindo, pang suporta sa negosyo nindo. Ako po nakareceive ng pandagdag punan po sa pagtatanom ko po na ang tinatanong ko po, titinda ko po tapos ang dadagdag pa po ako, nag-aangkat ako ng iba para po dakol po. Papasalamat po ako na igo kaninyo ta. Ako po gusto ko man po talaga na makatapos mga aki ko na makadaragdag po sa pagbuhay niyo po pati makatabang sa agum. Sir Luigi, salamat po sa tabang na tinataon mo sa mga programa mo. Kaya po ako po padagos nang iidolo sa imo, nagpapasalamat na sa edad mo pong yan, na hubing ka pa. Pero ang pagserbi mo po sa publiko, sa mga tao na arugme, lalo na sa kasarabitan, padagos mo pong tiggigibo. Bueno mga tugang, balik kita gararay sa tuya pong programa. And sa mga Facebook Live viewers ta na naka-tune in ngunya, nag-watching, nasa mo yung advance nin paabot nin pasasalamat sa sendong padagos na pagsuporta sin pagantabay sa mga programa kan RPNDCKI, mga Bicolano, Pilipino na nasa ibang bansa, nag-watching, kaya thank you so much po sa indo. Sa mga parantabay tama na nakatutok mo niyan sa mga nakatutok mo niyan sa RPNDCKI nang sa moya man na pagpaabot nin good morning and thank you so much. Sa mga gustong mag-text, mga greetings, opinion, reaksyon, i-text sa 0948-241-7675. Sa moya pong tataandalan yan para man at least makonsiluhan man sa ito yung mga parantabay. Dapat nagpa-participate ka mo sa mga programa sa radyo. Taan mga announcer, dahil man nangangalogan na ang mga announcer, iyon na sanang basta pagpapara akoon ang mga opinion. Dapat ang opinion kan public ang masunod. Kami, nagtatagamasid sa namang, obserbadores sa namang kami. Sa mga tul-tul na gibo, dapat umawon. Sa mga raot, dapat tuyawon. O, yan ang trabaho kang media para may check and balance kita. Dapat na tuyawon, tuyawon. Si dapat na umawon man, umawon. Si mayo ka man dapat tuyawon sa kaumawon, takon garo sa naman pungo. Sa tuyang opisyal kang gobyerno, ano man may ginibota kayan. Pero kung
ang mga politiko onion skin, pangit yan. Dahil ka mo maging onion skin. Pangit po yan. Kung abonin dong natutuyawan, kan public, dahil na ka mo maglaog pa sa batalya ng politika. Mas maray pang magtanom ka mo nin na mga gulay, igwala man ka mong anihon, pag-abot kang panahon. Takon maloya ang daghan nindo sa politika, baad sa rong tuyaw sa indo, kumabog na tulos ang daghan nindo, nervyoson ka mo ba, atak yun pa ka mo sa puso, lalo na kung may nagreklamo na sa indo, daraw na ka mo sa korte, asin mapasupog ka mo sa tuyaw sa indo, lalo na kung maimbulto ka mo sa korupsyon. Totoo yan. Kadakol lang nai-stress sa politika, mga tugang. Dakol lang nagadan. Dahil after eleksyon, sunadaog nai-stress, nagagadan. Maswerte itong mga pinagpala ng mga politiko na pirming mga nanggagana sa eleksyon, di ba? Kasi kung tultul man talaga ang gibo, asin nakakatabang sa publiko, dahil man talaga kurakot, mangurakot man, dahil risa. Pambira nga. Malinig, sa madaling sabi, ang diskarte. Bakong araw mo niyan na nai-issuean na naman, may saro na naman na alkalde. Na kung saan, ining alkaldeng ini, dapat kani ireklamo. Kasi po, kung may mga reparo po ang publiko, lalo na kung ang ilidong opisyal, sinasabing nangurakot, nag-overprice sa pagbakal po nin mga kaipuan kan sarong munisipyo o syudad ban. Kung puro lang po kaya uring-uding or puro impormasyon na sa toyang ibabarita sa public, tapos so mga ang magayong kuta na kaya, halimbawa may sarong mayor na imbulto sa overpricing dahil nagdilin siya. Dapat ang membros kan sanggunian bayan or panglunsod, iyon na mismo ang mag-file in kaso. Yan ang pinakadapat. Na may magluwas na complainant, tangarig, dangugon kan magkakanigong forum, sa magkakanigong forum ang reklamo. Kung si reklamo mali man, dahil manapatunayan, sumadidismiss ang kaso. Pero kung itong complainant, abundante, bastante ng ebidensya asin testigo, asin may probable cause na nahiling kang korte, pwedeng ang korte magpaluwas ng promulgation or decision kung ano ang nararapat. Asin igwa pa po kitang mga ahensya kan gobyerno na pwedeng magdangog sa reklamo kan sarong ilihido o opisyal man kang gobyerno. May ombudsman kita. Di ba? May mga sanggunian na panlalawigan, sanggunian na pwedeng magdangog. May korte. Kung criminal case, ang problema. Bako lang itong puro information, nagaro baga minsan, nasasautan man na iba, nagaro fake news na, pakaraot lang. Kasi sa politika, sabi ko na nga ni, sabi kan ibang mga may edad sa tuya, duwang klase lang ang politika sa nasyon kan Pilipinas. Sarong politics by performance and politics by demolition. Sabi na naman sa mga news, may saro na naman daang mayor sa probinsya ng Camarines Sur, nag-overprice sa pagbakal ni truck. Taan tunay da kaning kantidad, maabot sa naman sa 4 milyon. Pero ang binakal da kan local government unit, haros mag-abot da sa 9.3 million pesos. Ano niya ako ning truck na ni Bulawan? Makina. Baka pati mga rim, Bulawan pa, tama ako mo manangga dyan na dawa sa amin, mahangog sa kantidad. Daan yung nag-arog na kayan ang presyo, kan sarong truck, na abuton sa 9.3 million pesos. Kaya naging mainit daan sa matakan publiko ang sarong brand new truck mounted platform na nagkakantidad nin sobra sa 9 million pesos.
na binakal kan sinambit ng lokal na gobyerno sa laog kan probinsya ng Camarines Sur. Na kung saan po, pigtutok do na inbilto ang sarong local chief executive, sarong alkalde. Pinagtutubudan na nagkaigwada kaya ning anomalya sa pagbakal kan sinambit ng luladan, asin ka na mga parts ka ini, spare parts sa sarong source na pwede da ang mabakal sa naman na 1.78 million pesos ang nasambit ng modelo ng sarong Isuzu truck. Asin maabot sa naman po sa mga 2 million ang mga parts or spare parts. Para kan ito total or susumadahon, maabot lang po sa mga 4 million pesos ang naabot na kantidad ng truck. Asin dahil po maabot sa 9 million plus o mga 9.3 something million. Napaka laki ng kickback, dilensya o siya dilens. Kana o nambita na pong opisyal. Siyempre, dahil man yung mangyayari kung maamaning mga kasabot gayod, para ambunan. Pinagngangalas po kang kadakla na nakahiling, kung natano data, nag-agi pa dahil sa sarong GBF Commercial and Project Development Support sa sarong syudad sa Manila, ang pagbakal kani na pwede man pala ng bakalon direkta sa Isuzu Camarines Sur. Taigwa man sa napalandig diyo ng kumpanya kan na sinambit ng truck na nasa mismong probinsya ng Camarines Sur. Kaya ulay-ulayan ko niyan na haros maabot sa 5 million ang nakulimbat na kickback kana grupo kan sarong alkalde sa probinsya po ng Camarines Sur. Sa pagbakal ng sarong 1 unit brand new truck mounted platform or manlip. Pinagdilinsyan pasubot kan alkalde ang trust fund kan si Indang Banwaan dahil dumampo gikan ang pinagbakal kan overpriced na truck kinurap subuot kan alkalde ang ibang pirak asin ginamit pa ang nasa indang lokal na gobyerno para sa personal o pagdilinsya ni na dakulang kantidad. Kaya sabi ta na nga ni, tama lang na may COA, Commission on Audit sa Pilipinas, na para maging magkaigwa kita ng check and balance. Pagmati ko ang papel kan Commission on Audit, importanteng maray sa mga arog po kayo ni. Na dapat maging kan mga sanggunian. Iyan ang mga papel manindo. Na kung labi-labi naman ang sendong mayor, sige sa namang kamong baw, dahil man kasi nangangahulugan ang majority kan sanggunian, sige sa naman tubod amin sa nang amin. Dapat kung may dapat man kamong riparohon manindo. Kung dapat kontrahon, kung mali naman sa direksyon, sa paggobernar, kan sa indong banwaan, dapat tara manindo. Boss, masaabit kita digdi. Pati kami madadamay. Dapat arog po kaya, nagtatagasaway. Dahil porke saro kang local chief executive, katatakutan ka na. Dahil nangangahulugan na kung saro kang presidente, magin man sa mga pribadong kompanya o korporasyon. Gabos na sa ng desisyon na maghahali sa imo, iyon na sa napirmihan masusunod. Mali po yan. Dapat makanood kang magkonsulta sa imong mga board of directors. Dapat makanood kang hagadon ang sa indang mga opinyon. Magin sa mga local government units. Kaya po kamo tiniwala ang kan sa indong mga elektorado na ibugtak sa mga pwesto, ta may pagtubod sa indo na kamo makakatabang kung paano gamiton ang internal revenue allotment kan mga local government units
Nahali po yan. I-remind lang ang public. Lalo na ang mga public officials. Pagigirom dumunta lang. Nahali yan sa ginanutan. Haros katumbas ning pagpaturo ning ganot asin dugo kan mga namamanwa ang Pilipino. Ang pinag-ooperate nindong pirak, pundo, para sa paggubernar nin sarong gobyerno. Ngunyan, kung kamu masaabit sa araw kaning mga isyo, mayo na kamu dapat karapatan pa, kung kamu mapatunayan man, na magkandidato pa o magtampisaw pa sa batalya ng politika. Dahil ang politika bako ini yung para sana kamu magkaigwang hanap buhay o trabaho. Dahil nangangahulugan na para lang kamu may permanenteng sweldo sa laog din sarong termino na sa endong pagserbi. Dahil nangangahulugan na makakaresibi kamo ning kadakol na benepisyo, lalong-lalo na matataang kamo ning puder. Dahil ang puder na itinao sa endo kan mandato kan mga elektorado, tandaan po nindo, temporary lang po yan sa endo. Bakong habang panahon nakatukaw kamo sa pwesto, kaya por Diyos iporsanto Diyos ko, gumibotabi kamo ng tama. Tama sa pagmati, sa paghiling, sa pagdangog kan publiko, na dae man sinda mapasupog sa pagtaonin puder para po sa sendo. Kaya dapat trumabaho ka mo ning honest, faithful, ang sendo dapat na pagserbi seryoso. Bakong naglaog ka mo sa politika para may sweldo ka mo, para sikat ka mo, para may puder ka mo, para uragon ka mo. Di ba? Pangit po yan. Na dapat katakutan ka mo. Na kung tutuuson, surugoon lang kamong mga ilidong opisyal kan mga tao. Dahil nangangahulugan na porke maurag ang bado nindo, halangkaw ang sa indong benepisyong nakukuha sa gobyerno, halangkaw ang sweldo nindo, katakutan na kamo no. Mali po kamo dyan. Dahil dapat matakot ang publiko sa indo. Kamo ang dapat matakot sa public. Taan publiko ang nagtatao lang sa indo ning mandato. Pag kamo naginibo ning katarantaduan, ang publiko mabawi kan mandato asin nung ka na kamo kayan ibuboto sa masunod pang eleksyon. Kaya por Diyos por Santo, ang pinakahalangkaw na pagsirbi nindo sa public dapat gibuhon nindo. Dahil nindo nung mantsahan, nin maraot, lalo na sa korupsyon ang sendong pangaran. Bako ta, minsan ang mga bako manggabusa, nagkapira lang na ibang ilihidong opisyal kang gobernaros, palibot nin mga alalay, dahil na maduta-dutaan, dahil na mabasta-basta makaulay. Kung maga sa garo itong sambahon, ang ngalan mo, garo na ang mahal na Diyos. Nagaro na mo, gusto nang iyon ang sarambahon kan na mga tao. Na ang pagkaaram ko sa sakuyang sa diring opinyon, ang dapat sambahon kan publiko, ang sato sa naman na kagurang ng mahal na Diyos. Pero kamo mga elected officials, dapat kamo sambahon. As hindi kamo nung ka magpasakit. Igwa dyan na makauyam. May gustong maglaog sa politika, may politiko, bako manggabos. Nagkapira lang po. Na minsan nagsakit ng kaurulayon. Nagkaigwa kita ng pandemic, dahil mo man lamang mahiling an iba, bako manggabos, an iba, na mag-house to house man lamang, na magduhol lintabang. Bagas man yan o kadikit na kun bulong, ano pa. Pero pag naabot po ang eleksyon, perilian sa nasyon kan Pilipinas, nakakapag-house to house po yan, mga kandidato. Nakakapag-house to house po yan. Pero hain ka mo kan panahon ng pandemic sa good sa ngunyan, hain ka mo itong iba. Naharos dahi ka mo mahiling kan public eh. Nahihiling lang ka mo, nagpapahiling lang ka mo, nakakanood ka mong mag-abarasa, magmano sa mga botante, to yung karampanyahan. Pero itong mga nagugutom, nagsasakit, naghihilang nindong kababayan, na mga botante nindo, dahil man lamang nindo napasyaran. Pero pag mahagad boto, abang bubuot, abang gagalang. Pero pag yaon na sa pwesto, an iba, dahil nagbago, pero an iba man, pag una mo, alta sosyudad na, hipokrito pa ang dating, kaniba.
Aros sa minuso na, pati alabado, minus ng maray. Pero ang alabado, butante po yan. Kaya dapat po, ipiling nindo ang pinakahalangkaw nindong pagservis sa publiko na maging honesto, asin maging sincero, na may pagmalasakit ka mo sa paggamit kan pundo, hali sa ginanutan kan mga namamanwa ang Pilipino. Kaya, kung igwapo ka mong riparo na mga namamanwaan sa mga opisyalis kan gobyerno, na kung igwaman dapat ireklamo po nindo, tangarig ma-aksyonan po yan. Bakong puro lang tabil, bakong puro lang informasyon sa mga social media, ang sa tuyang ipapaabot, pero dahil man nindo piga-aksyonan, o never nak-aksyonan, maging kan ibang department heads, maging kan sanggunian bayan man yan, or maging kan sanggunian panlunsod, o maging kan sanggunian panlalawigan. Kan mga bisenos, kan interong nasyon kan Pilipinas. In general po, ang sa tuyang tema. Mayo kitang tinutumbok, dahil kita nga nagngaran ng anong pamanabanwaan, dahil taman nginaranan, ang sarong alkalde. Pero in general po ang gusto tang sabihin. Arog na sana kainiyo pong nangyayari sa COVID-19. Haros pigbudgetan ng bilyon-bilyones de pesos kan sa tuya pong gobyerno. Halos, pasana. Mangutang na kita, trilyones de pesos. Ang utang kan sa tuya pong gobyerno. Sa ibang bansa, nagkakautang po kita. Dahil pa ipinapangakian makuapo ta, agko nakiutang sa gobyerno. Ngunyan, iniman ibang mga tarantado, nag-o-overprice pa sa inka nakahiling na Isus Maria Yosef, mahangog ka sa presyo. Mahangog ka mo sa presyo, ta ano? Dahil po nga ni kan COVID-19, ang mga Pilipino inobligar na magsurulot nin face mask and face shield kan gobyerno. Lalo na kang IATF. Ikinaurag nga ni kahit si DLG Secretary, kanibang mga motorista na single motorcycle na day pwede mag-iribanan at mag-aragom sa luwas. Saro lang na pwedeng mag-angkas sa motorsiklo sa mga single. Nagluwag-luwag, paggali sa ECQ, garo tinugutan na, mag-ECQ na, o si mga mag-aragom. Pwede na ngayang mag-iba, basta may barrier. Nauso ba itong barrier? Gastos kan si mga motorista, sobra-sobra ta, sinamantalaman, so presyo kan mga barrier na yan na haman. Ribo-ribo man ang presyo. Hanggang sa nagtuturwad-tuwad na pinaparalid, kung makusog ang hangin, kung halik ka sa bukid na barangay, makusog ang hangin, nagtuturwal asi nagbibringko na ibang mga mag-aragong. Taday mo makaugosan na gumota. Lalo na kung dakulan tulakan mister, haliputan na mga baraso, kalamias ka nagum, dahi mo talaga makaputan ng maski ang tulakan na gumota. Kung butog ang tulak, di ba? Si barrier mong binakalan, dahi mo man nakalakya na maray, kaya lasik si agom na babae, hulog, minsan. Kaya nauyam ka ito, di ba? Dahil kaning ITF na kung ano-ano na sa nang policy patakaran, para lang dahil magkaurlakitan, magkaigwang hawaan, mga tao ka na COVID. Ngonya, nagtagama ang gobyerno ta sa Department of Health. O nagbakal ng face shield, face mask, inobligar kita. Nangarig dahil ngayon kita makasinghot kana virus na ini kana COVID. Magluwas na da si presyo kan kada saro, nahangog si mga baka nga ni mga senador, harangog man. Maski mga congressman na sinibapang tao, maski nga ni arog tang mga tios, hangog kita ta. Nagbabakal man kitang fish mask baga sa luwas. Kanino talaga, medyo nagsamantalaman sa ibang negosyante, nag 20 pesos, 15 pesos per fish mask. Si fish shield, nag 80 pesos, nagsasangga to sa usad na pidaso. O kana magluwas si COA, grabe ngayon, may overprice man na nangyari.
Okay, dapat inisaro pa ning imbestigaran man. Kung siya mga lukutoy man nakagibo, dapat kaya may bidding sa pag-purchase kan pira kan gobyerno, dapat iagi sa tamang proseso, may bidding or canvas na dapat gibuhon. Ungo niya kakanda utang-utang baon na kita sa utang na Pilipinas sa ibang bansa kan mga bayaran ta. Tapos inipang budget garo gusto pa man na kung ano ang magic na mangyari. Pero dapat ninagi ko ta na sa canvas or tamang bidding. Kasi ang pagkaaram ko, sa kapatalan kong pagkaintindi, ang pag-purchase sa sarong company by volume, dapat minababaan presyo. Kung sarong pidaso ang babakalon mo sa mga tindahan na ordinaryong tindahan, kung saro sa naman yung pidaso ang babakalon mo, di inampresyo me. Pero kung 10 pidaso babakalon mo, tanta kang discount. Dapat araw kayan, the more na nagdadakula, naglulubo ang volume kan babakalon mong items, dapat nagbababa man si presyo kayan, nagtataong discount ang company. Dapat araw ko ta na kayan sinangyari. Lalo na kung by volume si barakalan. Kaya ini po masila na bagay ini, na kung mapupwede, kung siya man po ang nakikwestiyon kan COA, ay dapat kaigwa naman po gayod ng delikadesa. Dapat manggayod na day naman padakulaon pa ang pagiging batbatan kan lalawgon. Day naman gibon pang kapalmoks ang lalawgon ninda sa publiko. Dapat magkaigwa naman ng amor proprio na inaapod. Magkaigwa naman ng delikadesa. Dahil po nakakasupog na maray, nagaroan kaluyahan kan mga Pilipino, ginamit pang sinamantala, na pati kita man na purlok-pulok ng kadidisponer ng face shield, face mask, bakal digdi, bakal duman. Ito pala ang gobyerno, igwaman sa ng pundong pigalokar para po dyan. Pero ako dahil ko makasabing nataan akong libreng face mask kang gobyerno. Or natawan libreng face shield kang gobyerno. Say na, padagosan mga face mask, face shield din eh. Di ba? Pero igwang budget po an sa tuyang gobyerno para sa mga PPS. Ako nagpa-check up ako sa sarong ospital sa Naga. Ano ang ginibo kan ospital? Duwa nga kamo ni misis mo nagpa-check up iyo po. O 200 man nga ang babayaran nindo, i-charge sa babayaran nindo, kabali na sa consultation fee, tig 100 pesos nga kamo. Para sa ano po ini? Para nga ini yo sir, maintindihan mo sa PPS. Tan mga doktor nga kaya po magsulot ng PPS. Physical protective equipment nga sir. Inaanggutan pa ko. Tanong niya ako, kaya po na kami ang bayar singilunin dong mga pasyente. Na kami nagpliti pa haling naga, haling iri, pasiring naga para magpa-check up. Tapos sisingilon pa kami nindo ng PPS kan doktor nindo. Dapat niya ako mag-provide kayo ng hospital nindo. Sakan gobyerno ta niya ako, nagtagamang pundo para dyan sa mga PPS na yan ha. Ano niya ako, sinisingil pa kami nindo. Mama niya yung nakakabot sa mo. Mama niya nakakabot sa mong pundo. Maging nga ngayon PhilHealth, sakan administrasyon mi nagki-question na ta dahil ngayon naririripan nga sa mo. Si mga ginastos mi man nga sa mga nagpa-positive sa COVID. Ginagastosan mi man yan, may equipment, may machine, kung ano-anong bulong. Tapos ngayon nagpapahirap man nga ang PhilHealth. Kadakol pa ngayong investigasyon na gusto pa ngayong investigaran kung tama ang deklarasyon kan sa mo yung hospital na nagadan ang pasyente dahil sa COVID. Pag ang pasyente nga kinubid, grabe nga talaga ang samuya ngayang pag mga gastos kayan, oxygen. Nagkakaubusan na nga ngayon minsan ng supply. O kaya ngayon, dapat mangkuta na ngayon ang PhilHealth. Pag kolekta naman kuta na ngayon kami ng reimbursement duman sa mga pasyenteng nagadan dahil sa COVID or pasyenteng na-recover dahil sa COVID, ay dapat ngayon, ibalik man tulos. Takaipuan mo man ngayon mag-sustenir. Ayaro po niya ako yung kayan. Kasala ni Juan de la Cruz,
nadamay si Juan de la Cruz palan. Grabe man niya ako. Kamu dahil hindi hinisip ng mga pasyente sa roman ng mga tika po. Pero dahil bali nga niya ako. Ungo niya, nagluwas ang katotohanan na may budget man palan para sa mga PPEs. Ano, yung tada itulos na gamit. Kaya ang COA, dahil dapat basulon, pasalamatan tayo ni. Pero dapat ipaliwanag na maray ka ng Department of Health, lalo na ni Secretary Duque. Anong nangyari, Doc? Nagkulang ka ba sa supervision mo? Sa pagmanihar mo kan sa imong ahensya? Nagkakawirindang-windang na, magin ang pilit, hospital, lagi iriwal na, dahil na kung ano-anong problema na dahil nare-resolveran. Kaya dapat po gayod, arog na sana kan mga kaipuan pang mai-supply, mga ventilators, ang BMC, kung dahil pa po initiative ng paagi si Gubmix na magpasubli ng mga 10 to 15 na ventilators machine. Kaya na-supplyan ang pangangaipokan Bicol Medical Center. Nakasurvive ang mga nag-positive sa COVID. Nailing na nindo po yan nakapabayaan ni kan Department of Health, kan sekretaring ining na-question kan COA. Ngunyan, ang ibang opisyal kang gobyerno, anggot sa COA. Magin ang ibang LGU na nakikwestiyon ang sa endong financial report. Dapat da ikaw maanggot, pasalamatan nindo, tangarig na remind ka mo. May mga unliquidated cash advances. May mga bayong butcher, mayong resibong na i-attach. Kaya anong sasabihin kang COA, mayo dahil pa na areglo nindo, areglaro na nindo, ining mga tao na ini, dahil dahil pa na liquidate ang mga cash advances, mga expenses, and other expenditures kan sa indong gobyerno. Pero dahil man sinasabi kang COA, hinabas nindo o ibinulsanan nindo ang kwarta o ang ginastos. Dapat arayoson. Ang sabi nga sa proposed budget, ini yung budget na ini para pambakal nin, halimbawa lang ini, pambakal ngayon ining graba or simento. Pagabot nga ning oras, iba man nga ang binakal, dahil man nga napadagos sa pagbakal nin simento o graba, kundi ibinakal ngayon ni mga posit. O dapat arog kayan, dapat attachment of resolution or vouchers or kung anong dapat na supporting documents. Resibo, voucher, kung ano pa. Para lang maging maayos man sa parte kang COA ang pag-audit ninda. Kaya dapat dahil ka mo maanggot sa COA. Ani ba pati gusto na, tunawo na ngayon ng COA ngayon. Buisit ngayon magpara-audit. Pero no, tama lang na may commission on audit kita. Kaya dapat kamo man na mangyaon sa kung kamo man pinag-designar sa mga halangkaw na posisyon kang gobyerno, dapat ayusin nindo ang sendong trabaho. Dahil inako nindo ang posisyon na yan eh. Tapos tatanga-tanga kamo, buisit. Kaya baga dapat maging responsable po kamo sa indo pong trabaho. Dapat ipiling nindo sa publiko na talaga mo karapat dapat dahil man napasupog ang mga nag-a-appoint sa indo. Iyo po baga? Correct or minus wrong? Mali o tama? Kaya dapat po maging iniman sa tuyang presidente. Pagdaan siya maging vice president, ipapa-audit niya pati ang mga opisina ka na vice president. Nagbabarago na naman kita ng tema. Ay tanggi pa din, may kape na, may linaabunan pang batag. Salamat na maray, kiparing siya. Binaobra. Sabi bagakan sa tuya man na presidente, pag siya mangganang vice president, papa-audit niya ang gabos sa gobyerno. Pati ang COA, i-audit pa. Pwede man yan, audit me. Kung maging vice president po da siya. Oh. Kaya po, dapat ngunyan pa lang, maging seryoso, maging ang satuyang presidente. Diyos ko po, we love you so much, Mr. President Rodrigo Digong Duterte, sir. Please, patunayan mo, asin panindigan mo na po, na kung igwaman, inbuilt-tong koraptong opisyal kang gobyerno, baka bako lang tadyak gibuhon mo po.
Baka bako lang latigoan, ipamati mo sa enda, please. Para maging sa party mo po, daiman kami nasayang na mga Pilipinong nagtaon ng poder o mandato sa imo na binutuhan mi kay. Please. Kung igwaman ay imbiltong mga opisyal kang gobyerno, dinisignar man yan, or nailihir man po yan, please, sir. Tabangan mo ang public. Si Ricardo ni sa pwesto kung pwede ipalapa ay korunkon sa kalabuso habang buhay. Tangarig maging panalmingan, pangarugan ka ni ba? Tangarig kung sincero kita sa paglaban sa korupsyon sa nasyon kan Pilipinas, panindigan ta po yan, pangara, mayo ng mga maging panalmingan na dahil na pangarugan pa kan mga masunod pang henerasyon sa mga sangaran ng politika sa nasyon kan Pilipinas. Ipailing ta na po ang pinakangipon ta. Tingo o ngipon na dapat magkaigwa kita ng political will. Gamiton ta po sa tama. Takong dae, tibaad magluwas na mabaliktad ang istorya. Ano kaya ngayon ta dae pa yan sisikadan ngayon kan presidentita. Kundi sabi man kaniba, baad nga tawan pa man yung pagkakataon. Takita baga ang human rights, permitang tinatawan ng diretso na makapagpaliwanag. Bago manggayod ni si Doki maghilig sa pwesto niya, baad tatawan pa man yung pagkakataon na makapagpaliwanag kan side niya. Sa bagay, nasa demokratikong nasyon po kita. Di ba? Kaya po siguro ang taong bayan na madali na naman po ang eleksyon, ang filing kan certificate of candidacy October 1 to 8, dangan ang masunod na eleksyon May 9, 2022. Sabi ko na nga itong mga politiko daw na mga traditional politicians na o politicians, dahil na iburuto Tanta naman, millennials naman ngunyan So, tanta ng buwilo ang mga hobi na, yun naman po ang magrihinar, maging mga opisyal kan sa tuya pong gobyerno. So, itong mga maedad naman na haros antitindogo, nagtuturtumba naman, napupukan na, daita naman dapat. Kasi, lalo na itong mga elected official naman So, siguro, panahon naman na magbago naman ang mga mandat, ang mga elektorado sa pagpili. Kung talagang gusto tang maging maray ang padalagan, piliun tayo itong the best na politiko na inot bakong korapto. May takot sa Diyos, may takot sa kapwa, may takot sa sadiri. Asin mapahiling ng pagmalasakit talaga. Bakong ito nagsasagin-sagin, banana palan. Ang paguna ta nagmamalasakit, nagmamaramalasakitan lang. Kaya dapat, Diyos ko po, ang pagpili, bakong suba-suba ni mga kandidato. Lalo na sa issue moral. Ang issue moral, number 1 sa pa yan. Paano mo ma-administrar, mamamanihar nin tultol ang sarong lugar na sa imong nasasakupan, ang sa imong mga bisenos. Lalo na kung may mga mag-aragom dyan na nagkaka-problema, nagkakarambula, nagiging broken family. Kung ka mismong makandidato, mayo kang tultul na pamilya. Why? Anong may advice mo? Paano? Makaka-advise ang sarong politiko sa nag-iiriwal, nagkakarambulang mag-aragom, kung ka mismong elected official lahagadan ng opinion, advice, kan mag-aragom na mga bisinos mo, dahil katutubo na, suway nga, ngayon sa agom, mo kung an iba man na isyo, baero mambagang ngayon. Kaya dapat maging modelo po kita. Kaya kitang mga elektorado, dapat mamulat po kita. Dahil kita madara sa kintab kan pirak, kan regalo kan mga politiko. Kung tawanan kita ibulsata, pero ang buto ta dapat sa balota. Dapat kung sisay na politiko kandidatong idinidikta kan sa tong konsensya. Kan sa tuyang puso na ito talaga ang sincerong maservis sa to. Diyos ko, dapat tagado nindo ang guidance kan sa tong kagurangnan sa pagpili. Lalo na
sa pinakahalangkaw na posisyon sa nasyon kan Pilipinas. Lalo na ang pagpili ta po sa pinakahalangkaw na opisyal kan sa tuya pong gobyerno. Mga tugang, misa sa radyo, sa paabuto na Piña Francia, Fiesta Kiina, Nuestra Señora di Piña Francia, ngunya na taon, hatod po ini kan sa tuyang mga sponsor. Hatod din ini, Governor Migs Villaferte, kan probinsya ng Camarines Sur. Nori Ellington and family, United States of America. Mrs. Dorothy Ibarita Amance, Chief Political Affairs, House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City. Honorable Abogado Fernando D. Simbulan, Municipal Mayor of Nabua, Camarines Sur. Honorable Dante C. Oliva and family, City Councilor of Iriga City. Honorable Sopronio Sane Maestrado, City Councilor, Iriga City. Honorable Jeff Bisinyo, Municipal Mayor of Bao, Camarines Sur. And atod man, kan Lucky Best Enterprises owned and managed by Mr. Mike and Dr. Jinike of Iriga City. Asin kan ibata pa mga sponsor at yan madadangog po nindo yan. And ilalawag mingo na po ni Bapang mga hanap buhay ni paring Tsa binaobrata. Malipot na ning kape ni paring Tiyang tinimplas ako. Igwa pating linaabunan na batag. Diyos ko. My favorite. Mahanap buhay kita pare. Thank you. Ako po si Jan Russell Racadag. Taga Digdi sa Barceloneta, Kabusaw, Camarines Sur. Ako po dating electrician sa Manila. Iyo po to si taon na naglaog ang pandemic. Ngunyan, pag uli ko, na mati ko na magayon ang negosyong ining cake. So, tigfokusan mo yung negosyong ini. Ngunyan, dakol man ang nag-order, nakakasabay man, lalo sa ngunyan na panahon na ining pandemic. Salamat kay Sir Luigi, tapos sa bilog na DSWD, sa tabang na ining tinaw sa muya. Ako nakatanggap ng 15,000 arog kanita, may pandemic na nangyayari. So ngunyan, kadakulang po baga ang mayong trabaho, nawaran. Ngunyan, yun po ini, takula ko na tabang na itatao sa muya ang negosyong yun. Siguro po kami ng page sa Facebook. Bisitaw na lang po nindo Lara Sweets. Yan po duman ang mga na-post mi na nagibo mi ng cake, mga wedding cakes, party cakes. Siguro po kami duman mga design. Pwede po kami duman mag-inquire. Just PM lang po nindo ang page. May ma-reply po. May ma-reflect yan sa inyo. Wala po ning onra sa mo. Ta mismong si Sir Luigi. Nagpagibo sa mo yan ng cake ang nakaulay po. Mag-prepare ng cake na may mukha ni Luigi. Dapat gwapo. Dapat? Oo, kaya. Sir Luigi, sa sunod pong pagbalik mo digdi, gigibuhon ko po si request mong cake sa kuya. Kaibahan po si gusto mong karakter na ika mismo. Salamat pong maray. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Honorable Jeff Besenio, Municipal Mayor, Bao, Camarines Sur. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong
Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña, Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña, Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Migs Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur, Miss Dina Halyari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City, Almonte and family, San Vicente Sur, Iriga City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabwa, Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato, Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinillo, Buhi, Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Iriga City, Honorable Sunny Maestrado and family, City Councilor, Iriga City, Honorable Manny Noble and Shai Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur, Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City. Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Iriga City. And Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Iriga City. sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinatutupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating border upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galbin. Diyos Mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nakikiisa ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Komisyon sa Wikang Filipino sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2021 na may temang Filipino at mga katutubong wika sa dekolonisasyon ng pag-iisip ng mga Pilipino. Pagpugayan natin ang wikang Filipino at mga katutubong wika ng bansa na magsilbi itong bukas na pinto at durungawan upang patuloy nating matanaw at mabalikan ang ating nakaraan. Bisitahin ang www.kwf.gov.ph o makipag-ugnay sa 8736-2525, 0928-844-1349 para sa iba pang detalye ng pagdiriwang. Malapit nyo lang marinig ang boses ni Juan. Abangan! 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 Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop.
Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Quincentenary Faith Rewind. Ferdinand Magellan was seen as the main propagator of the Christian faith in the historic Easter Mass in the island of Limasawa. After the Holy Mass, he spearheaded the erection of the cross in the highest elevation of the island. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Bueno mga tugang, may re-receive man kitang report tali sa mga karonda. Connection Report. Nasa linya, Rocky Bayubo. Rocky, ipasok mo. Ilaog mo. Salamat karonda nga Diyo. Maray na aga sa mga parantabay. Maray na aga ki Manay Milda Biloro. Kan Biloro Funeral Home. Na nakaantabay ngunyan digdi sa RPN DCK tabi karonda nga Diyo. Sisay nakaantabay. Sisay. Si Manay Mildang Biloro. Kan Biloro Funeral Home sa San Roque digdi sa Banuan Canabua. Ay, good morning po, ma'am. Yung lagi ko pa dyan sa nga monitor tabi karonda nga Diyo. Ay, salamat na marita. May paradangog man kita. Si Manay Milda, bigga ko akong sponsor sa para sa Peña Francia mas sponsors kan Radio Ronda tabi karonda Diyo. Okay. Salamat. Thank you so much. Anong barita ta dyan, Rock? Yadig di sa Kuyan San Roque na buwa. Santiago Old na buwa pala na bako mo San Roque. Santiago Old. Okay, tabi karonda nga Diyo sa mga dagdag niya to nga impormasyon ni na kasubago dahil palang nahaloy kaulay niya to si Sir Nel Quinones kan Municipal Disaster Reduction Management Council kan na Banuan ni Nabua na talagang dakol na mga kababayan kita digdi sa Banuan kang Nabua na nagkukuha kadtong mga kadtong travel pass na halidigdi sa Kamsur mapasiring sa probinsya ka nga Albay tabi karonda nga Diyo. Da maski nga ni bagong taga Kamsur may nagpalapig bita may nagkuadig bitabi karonda nga Diyo ni na travel pass
na tagaduman pa sa tabako sa siyudad kan na tabako Oo. ta kan nakaagid angal daw tabi karon dang jo ni na dahil na sinda pinapalaog adya na sana sa may Agos Bato pinapababa tama yung travel pass ana iba man pinapabalik na magkuasa na ni na travel pass kaya ang nangyayari databi karon dang adyo ni na bako man mismong taga Nabwa may mga sinasabing pigagamit sa lang nga Nabwa taga ni makakuha ng travel pass. Oo, nila sa kuyan man nila kita baga na sa mga Kristiyano Katoliko tabi karon ng Diyos kung na yaon man ang sa tuyang pagtabag tinatabangan naman ta hirak man na makauli na kuanin na travel pass maski bakong taga Nabwa. Kaya ang nagyayari tabi karon ng Diyo, bibira sa nasutagan ng buwan na makuha ang travel pass na mapasiring duman sa Albay. Arab sa kuya, ni na taga Nabwa tabi karon ng Diyo, balik-balik sa Albay, ni na ang ginibo ko, so ito bagang letter of intention na 15 days, iyo ang kinuha kong travel pass na oral daw kita, nagbabiyahe pasiring sa Albay, halidigdi sa Banwaan kang Nabwa ka Marinisorta pagabot tabi karon dadyo sa may boundary kan Agos Bato and Agos Pulangi talagang ang mga members kan na Philippine National Police Bureau of Fire Protection nagasasakat sa bus hinahanap ang travel pass dahil dakan to kan pwede na ito magatabi karon dadyo so ako yan swab test asin man so agent test and maski na tudukan ka na sa bakuna nila ang hinahanap pa man ginaray kan mga autoridad so travel pass tabi karon dagyo. Iyo, okay. Kaya iyan ang napig kuata ta kasubago tabi karon dagyo kanin may mga piglaw kang pagkadakol-dakol ng mga komersyal and nagkataon lang si Sir Nel Quiñones pinapod ni Mayor Per may urulay sinda sa taas kaya dahil na halat ang pakikipag-ulay niya to kay Sir Nel Quiñones ang pamayo kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Council pero may kuyan databi sinda dya karandang dyo sa 42 na barangay kang Nabwa Camarines Sur ni na sabihan ang mga barangay official mga taga BSW na mag-monitor kung nasisayan mga naglalaog na hali duman sa ibang lugar na mga taga-propyong taga Nabwa na dahil nag-agi sa health protocol or magpasiring digdi sa municipal health sa Banwaan kan Nabwa na sinda i-rapid test or isa kuyan so itong swab test maging gene test ni na iyatabi karon dagyo ni na pinag-required pa man ginaray and sabi ni Sir Nel Quiñones nasa kuya na sinda tabi karon dagyo nasa 198% na nabakunahan pero may mga dahil pa nababakunahan so itong sa second tranche maging sa first tranche ninulitan nagkukulang-kulang pa ang bakuna na inaabot tigdi sa Banwaan kan Nabwa pero may mga pigalat pa databi karon dangadyo na mag-arabot and ipapaisin na sana duman sa mga nagpalista naga-online na sinda desidido magpabakuna magalat-alat lang ta sabi nga ni Kayan first come first serve tabi karon dadyo. Okay. Yan tabi karon dadyo sa tayo mga impormasyon sa laog kan na sa imong programa ini si Rocky Bayubo. Salamat na maray karundang Rocky Bayubo sa dagdag na report na yan. Bicol Connection Report. Pasalamatan ko man po ang mga Facebook Live viewers mi, si Hermanang Monica Perique, si Hermanang Maureen Medroso, si Madam Kayla Ligacion Valdez, si Gary Albo Bersuela, si Lorenzo Angeles Valeras, also watching. Thank you so much. Si Rosita Rombaoneri, also watching. Hello from Davao City, Marena Aga sa Indogabos. Pero taga-irigan ni si ma'am, ang pamilya kayo ni.
Sharing man, sabi ni Hermanang Monica, good morning po sa inyong lahat. God bless. Si Hermanang Maureen Medroso also watching, sabi niya, good morning po Kuya Joe. Hello everyone and to all the staff and listeners of RP DCKI po. Have a blessed Monday sa ating lahat and keep safe po. Sabi man ni Hermanang Monica, sipag naman ni Sir Cha, sana all may saging at kopi. Oy, paring Cha, nailing ni Hermana sa camera na tinaan mo kung mainit na coffee with milk. Saka may linabunan pang linabunan na anong apod ka ni sabang batag. Binakbakan ko tulos pag komersyal ta. Nagutom ako, paborito ko kaya ni. Mahagad man da siya ng banana oh. Dangan sabi ni Hermanang Monica, dito sa amin okay lang po kahit yung sa vaccination pass okay po. Pag wala ka naman yan, travel pass. Iuman agad sa Limassol, Cyprus. Ano ba dyan sa Limassol, Cyprus? Inobligaman ka mo dyan na mga tao magsuot ng face shield at face mask? O dito lang sa Philippines? Good morning, Sis Monica. Thank you and God bless sa imo, Sis Monica from Maureen Medroso. Okay. And sa mga nakatutok man po sa Tuya, sa mga transistor radio, good morning po sa Induga Boss. And sana pirmi kitang nasa maray na kamugtakan, irayo sa ano pa man nakatibada. Kakan lang sir, magkulog man rayuma, basog kun magadan balon normal yan. Makamati ta, baka ka manhid bakong arog kan iba, di it buklat man ko ta. Ay yung man ang gada no. Nagkamang-kamang ako karon dang duty, duman sa kinaong kong munggong ginisa, nagsiram-siram naman daw kayong panira yan. Tapos may sabaw-sabaw, ini ko niya ako, Diyos kong siram. Naalingawang kong, agko pala ako kigaw sa karayuma. O ito pagkaaga nagkakamang-kamang na ako din, ako nakakapaglakaw, agi-agi. Kaya dalagan tulos ko sa sakuyang doktor. Malata si 80 miligram na Plibosoxstat ang pinainom sa kuya. Tinumarang ko bagang duwa-duwa-duwa di. Garo ko harangog sa mati ko di nakalakaw-lakaw na ko ngunyan. So, an impormasyon mga tugang, barbarita ta, dahil pamarisin ni Siduki kung dahil pa niya maklaroan sa iya pong side. Siguro, marisin siya kung maklear niya ang pangaran niya sa findings kan COA, Commission on Audit. Tayang bagang sinabi ni DOH Secretary Duque, ang gustong sabihin ko ni, dahil siya ma-resign, kung dahil niya maklaro ang sa iyang pangaran, malinigan niya man ngunan sa iyang pangaran. Kaya lang, baka dahil niya magibong maklear ang issue laban sa iya, kaya dahil siya ma-resign. Number 1, bakit inilipat niya sa DBMPS ang 42 billion pesos na pundo kan DOH para pambakal ng mga medical supplies. Taano tamayong papeles ang paglipat kan pundong ini. Taano ta sobrang doble ang overprice. Taano ta negotiated bids ang nangyari asin mayong tunay na bidding. Kumbaga sa negotiated bids lang eh. Bakong arog kan may mga supplier kang invited, then magkakaigwanin na bidding. So, ang pinakamababang presyo, yan ang magana. Or, in other form of canvas, pagkakanvas sa iba-ibang company. So, pinakang quality with the lowest or baratong presyo, ayan ang dapat na tawaning priority kang gobyerno. Tangarig makatipid po ang gobyerno. Magamit pa ang natadang kwarta sa iba pang mga pangangaipo. May mga iba pang mga pangaran na nagraralatawan sa isyong ini. Bago pa man po i-post sa website kan COA ang mga findings kani, may nagkapira na ko ng mga auditors ang COA, sinmayo sindang naginibo, na kinumprontar pa ang mga ini. Kaya papaano po, ang dakulang question mark, papaano makaklaro ni Duque ang sa iyang pangaran. Takadakol-dakol ang dapat klaruhon. O kung dahil niyan maklaro, baka mantos na ang
eleksyon kan na maabot na 2022, ba di akong panisa sa iyang pwesto. Na sa paguna-una ka ni bagaro paliog na hanggang liog na ang problema. Kaya dapat da mag-resign naman ini. Or ano man ngayaan pwedeng maging aksyon kan ombudsman sa mga nagiging issue ng korupsyon duman sa mga opisyal na naki-question kan isyong ini. Ano dapat daw na mag-aksyon na tulos ang ombudsman? Para yun na mismo mag-inisyar para magkasong may relasyon sa mga korupsyon, di ba? Arog sa naman kayo ng apot po kan publiko sa satuya pong mga nanunungdan. Maging ki President Duterte, ano ang pwede niyang gibohon? Ribayan na ni Sidoki kan mga iba pang mga pwede man o kapabling maging DOH Secretary. Or sabi man kan ibang opinyon, mahirap magpalit ng hinite. Sabi nga ni Joe Tertersinyo, good morning pa lang karundang Joe Tertersinyo sa sayang mga opinyon. Siring man ki Mr. Diri Ibarita, mga opinyonin da. Ang opinyon ni Mr. Diri Ibarita, pwede man gayod na tanggalo na sa pwesto si Doki, tagarig kung igwapa man na mas dakol pang kapabli na pwedeng iribay sa iya na magpugol o maging madesignar na bagong DOH Secretary, di ano taday gibonin kan administrasyon. Kung mapapasupog bansa na sa publiko ang administrasyon sa ilinuluklok na mga opisyal kang gobyerno. Kaya lang sabi man sa opinyon ni Karundang Joe Tertersinyo, mahirap magpalit ng hinete, lalo na kung napapalaban na sa karera, ano? Kaya kamo na po publiko ang mag-atid-atid. Kaya dapat itong inuutang-tang mga itinatawang ayuda kan gobyerno. Lalo na kung mga inutangan ta sa naman, dahil nung kadapat 12 dasun ini, asin dapat gamiton sa tama na mapakinabangan kan mga dapat pakinabangan kan mga tao, asin man po kan mga opisina o ahensya man kan gobyerno na dapat makinabang. Lalo na kan mga kapobrihan, lalo na kan mga frontliners na napapalaban na nagiging bayani sa panahon ng pandemic, na dapat para what is due for them, dapat makamtanin na po yan. Lalo na itong mga hazard pay, di ba? Kasi mga sakripisyado, 24 hours minsan sinda nagtatrabaho sa pagsalbar sa buhay kan mga namamanwaang Pilipino. Inabot na ko nin oras sa pamaaram sa ngaran kan sa koyang partner sa Lalo Technical, Engineer Charlie Binaobra. Sa information, Jimmy Gonzon, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina, sa transmitter Joanna Divilla and Aldrin Orlandan sa toyong maskuladong PSG. Sa mga Facebook Live viewers me na nag-participate, nag-watching, nag-likes, nag-hearts, ito nagpuso Diyos mabalos po. Mabuhay po kita gabo. Sa mga nagpaabot man ng reaksyon ng mga texter tad, Diyos mabalos man po sa endo gabos. Sa mga nakatutok sa tuya, a million thanks. And ingat po kita gabos sa ano pa man na kahilangan, lalo na sa